یار حال گل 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 دل مدینانو حال گل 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 دل مدجانو حال گل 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 دل مدینانو حال گل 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 دل مدجانو حال گل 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 دل مدینانو حال گل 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 دل مدجانو حال گل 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 دل مدجانو حال گل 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 دل مدجانو تین گل سر گل دل مدینانو تین گل سر گل دل مدجانو دل مدجانو دیمش کی چکر چکر دل مدینانو دیمش کی چکر چکر دل مدجانو دیمش کی دیوار قل کر دل مدینانو دیمش کی دیوار قل کر دل مدجانو دیمش کی دیوار قل کر دل مدینانو و دیمش کی دیوار قل کر دل مدجانو حال گل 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 دل مدینانو حال گل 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 دل مدجانو حال گل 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 دل مدینانو حال گل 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 دیمش کی بگرم بینم دل مدینانو دیمش کی بگرم بینم دل مدجانو بابه دیمش کی بگرم بینم دل مدینانو بابه دیمش کی بگرم بینم دل مدجانو وطالخن هر دلیلم دل مدینانو وطالخن هر دلیلم دل مدجانو وطالخن هر دلیلم دل مدینانو قاسم ابن نهر دلیلم دل مدجانو حال گل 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 دل مدینانو حال گل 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 دل مدجانو حال گل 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 دل مدینانو حال گل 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 دل مدجانو هوا کلامو ته؟ اری ولی خواجه کلامو منه خواجه ساعت و تازه خواش به از یکی بیجم تو کوی بگرمی سر چاوی خوچو؟ و به بگرمی خوش آمه هر از بگرم تازه آجی ها دی یعنی اری یعنی خوش آمه هر ولی خواجه نامه تن سالو دی بارا گید کرم کرم ای اینی نمینی نمینی نه ای اینی نه ای اینی نه ای های گازی با بگی زاکن نینه نینه گازی با بگی زاکن دوران دنیا ها گازی با بگی زاکن نینه گازی با بگی زاکن دوران دنیا ها های چنچو ما قبر باکن نینه نینه چنچو ما قبر باکن دوران دنیا ہے چن چوں کو تے وہ کہ نینا ہے چپ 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 دے وا کے دوران دنیا ہے ہائے کلا دے کیسا ازا کہ نینا ہے ہائے کلا دے کیسا ازا کہ دوران دنیا ہے کلا دے کیسا ازا کہ نینا ہے نینا ہے از حیران که چو زیلان از قربان که چو زیلان تز کشتم خلاندم بچه بولی بو بریان تز کشتم خلاندم
پچه بولی بو بریان جا خدا جا سعداتا خدا هر عبی سوار حتنا و باغان دلال حتنا و باغان سوار حتنا و باغان دلال حتنا و باغان گلو سوزن چرمسین جبر بدو یا زیلان گلو سوزن چرمسین جبر بدو یا زیلان از حیران که چا زیلان از قربان که چکا زیلان دز پشت محلاند بچه اولی بو بریان دوز پشت محلاند بچه اولی بو بریان وای خودش ترازی ایران های سادا دمه دنگه دمه نخواست که دنگه دمه الله عزیز هر من دیت زیلان ویدات صبر دلم پیرات من دیت زیلان ویدات صبر دل پیرات بسنه که ونازیان ده کشتم خورتی ولات بسنه که اون یاریان ده کشتم خورتی ولات از حیران که اشا زیلان از قربان که چکا زیلان ده از کشتم حلاندم بچه بولی بو بریان ده از کشتم حلاندم anladım. Bir oynayalım bakalım. Evet. Oynayalım hocam. Daha ben başlar başlamaz şöyle diyorum. Diyorum. Evet sayın seyirciler. Evet yasak. Evet demeyeceğim. Yasak. Başını dile. Emme basmadın. Sallamayacaksın. Mantıklı cevap vereceksin hocam. Mantıklı cevap. Ha, kusura bakma. Seninle yarışıyorum. Yok estağfurullah. Sen başımın tacısın. Sen de başımın tacısın abimsin. Tamam hocam. O zaman başlayalım. Bakalım başlayalım nereye hocam. Kadar dayanacağım. Tamam. Kuralları biliyorsunuz. Kuralları biliyorum. Kurallar dışı yapmayacağım. Bak hocam kayıp edersin. 70 milyon kişi sen seni duruna göre. Vallahi şimdi de ben yapıyordum. Vallahi de zani. De kayıp diyeceğim. Ayıp da et. Koş koş koş. Zani de zani. Zat et. Zat et. Kira vallahi. Ah kayıp getirecek. Diyecek ayıbın ne? Kardeş tarazı yok. Türkiye mi zedetin etin? Merak o ne? Abi kurmacı şeker. Abi kurmacı şeker. Kobe mi? Ber. Karadeniz bölgesi ya. Bir çay önce Türkçe devam edelim. Türkçesini yapalım. Bu içi be kardeş. Tamam Türkçesini yapıyoruz evet. Bu evet sayılmaz. Hoca da bu sayılmaz. Hoca, daha başlamamışız. O zaman başlıyoruz hocam. Kuralları biliyorsunuz. Başlıyoruz. Hocam ekran şu tarafta. Şu anda ekranda görünüyorsun. Şu anda ekrana bakıyorum. Kesinlikle evet hayır demiyorsun. Emme basma turma gibi başını sallamıyorsun. Mehtar marşıyla gelip İzmir marşıyla gidiyorsun. 85 milyon kişi seni seyrediyor. Mantıklı ve güzel cevap vereceksin. Güzel cevap. Programımıza hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun programınız. Çok teşekkür ederim. Olursun hocam ya. Adını soyadınız? Adım Salih Dilovan. Salih Dilovan beyefendi. Salih Dilovan. Dilovan beyefendi nerelisiniz? Ben aslen Vanlıyım. Aslen Vanlısınız. Aslen Vanlıyım. Van'ın içinde mi kalıyorsunuz? Van merkezdeyim. Merkezde kalıyorsunuz. Merkezde kalıyorum. Çok güzel. Heyecan falan var mı hocam? Heyecan biraz var şu anda. Biraz var diyorsun. O kelimeleri demiyorum. Yani senin gibi hocada heyecan olur mu hocam? Heyecan olur. Hem de o kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Bunalımdayım şu an. Şu anda bunalımdasın diyorsunuz. Şu anda bunalımdayım. Çok güzel. Çok güzel. Hocam yemeklerden ne seviyorsunuz? Ben yemeklerden genelde böyle ne bileyim kızartma türü severim. Kızartma ızgara türü. Türü severim. Kızartma türü. Hocam hek deyilen bir şey var. O hekler böyle birbirine vuruyor. Aha takla dıkın. Dıkın ya. Hek çoğuna. Cihaz ne ki kayın? Heki cihaz dıkın. Cihaz dıkın. Eri. Eri ne becer bak hocam. Kendine gel. Sen Türkçe'ye geçtin. Tamam. Sen Türkçe Kürtçe'ye tamam, sen kendin yaptın. Hocam seyahat yapmayı sever misiniz? Kürtçe'de koymuyordum sevgili izleyiciler. Tamam. Türkçe'de iyi gidiyorum. Hadi hoca 22 gibi geçer. Kerem ki. Hocam seyahat yapmayı sever misiniz? Seyahati en çok sevdiğim şeylerden biridir tabii Nerelere gitmeyi istersiniz? Bu sene İstanbul'a gittik, Konya'ya gittik, Antalya, İstanbul. Mersin. Dolaştık. Antalya, Mersin.
Yani özellikle deniz kenarlarını seviyorsunuz. Yani deniz kenarı olsa daha iyi olur. Deniz mesela kenarı Van'da olsa... da deniz var biliyorsunuz. Deniz var ama işte o deniz başka, Karadeniz başka yani. E tabii ki Karadeniz başka, Van denizi de yani başka. Yani tatil yerlerini seviyorsunuz. Tatil yerlerini çok seviyorum. Çok seviyorsunuz. Çok seviyorum. Çok güzel. Hocam o iki kelimemiz neydi? Onu söyleyemem, şu anda yasaktır ama siz biliyorsunuz. Ben biliyorum da siz de biliniz yani neydi acaba? Yani onları söyleyemem kesinlikle. Şu anda iyi gidiyorum sen. İyi gidiyorsun. Eskiden iyi dayanamıyordum bu canlı yayında. Bu sefer canlı yayında gidiyorsun. Şu anda beni yenemiyor. Hocam çok iyi gidiyorsun. İnşallah, inşallah kazanacaksın. Çünkü sana bir televizyon hediye edebiliriz. Teşekkür ederim. Hocam evli bekar mısınız? Ben evliyim. Evlisiniz? Evet. Hocam ben ne yaptım? Kafamı karıştırdın sen. Kafa karıştırmadan evet oy denmiyor. Kafa karıştırmadan demiyor değil. Evet, çok.